رمضان أقبل فالقلوب مريضة، والنور أمسى خافتا بكياني. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай вайна пайденна дерг Ӏамадарра, вай Ӏаминчух вайна пайда барра, вай кху чохь гулдалар АллахӀ Дала Шен дуьхьа дойла. Кху чохь вай гулдарх терра кханалерчу къематдийнахь Фирдовс ялсамани чохь гулдойла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай рогӀехь тӀекхечча долуш долу доӀа 45-гӀа ду. Иза тӀера дӀагӀур ду вай, بإذن الله تعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Дала боху: ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا, хӀай тхан кхоллан кхобуш, кхиош волуш волу Дела. عليك توكلنا, хьуна тӀебиллина-кх оха тхайн болх. Ай, хьо воцчунна кхин цхьанне тӀебиллина бац оха тхайн болх, хьуна тӀебиллина-кх оха. وإليك أنبنا, хьоьга дирзина-кх тхо, тоба а дина, тхайгахь даьлла долуш долу хӀуманна, массо а хӀуманна дохко а долу хьоьга дирзина тхо. وإليك المصير, хьоьга ду-кх тхан доьрза меттиг. Ай, хӀокху доӀангахь عليك توكلنا аьлла, توكلنا عليك ца олуш. Коьртаниг хьалха а доккхуш, иза АллахӀана цхьана бен тӀе болх билла йиш йоцу дера. وإليك أنبنا аьлла, АллахӀ Деле доьрза вай, Цуьнга бен вай дерза, Цуьнга бен вай тоба дан, и бен вайгара тоба къобалдан йиш йолуш воцу дера. وإليك المصير, вай доьрза меттиг АллахӀ бен вац, цундела إليك аьлла хьалхадаьккхина, المصير бохуш дерг, верза меттиг бохуш дерг тӀаьхьа теттина. КхидӀа: ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا. Ай, тхохь фитнат ма де ахь эцу керста нахана. Эцу керста нахана фитнат ма де бохуш дерг, хӀокхахь и маьӀнаш тӀаьхьа вай дуьйцур ду вай, цунах лууш дерг хӀун ду. Шиъ маьӀна долу цигахь: واغفر لنا, тхуна гечде ахь, ربنا, тхан кхоллан кхобуш, кхиош волуш волу Дела, إنك أنت العزيز الحكيم. Баккъала хьо Ӏазиз ву хьо, ай, Ӏазиз бохург, الغالب الذي لا يغلب, цхьаммо эшор воцуш, ша массо а эшош верг ву, الحكيم, хьаким бохург хьикмат, ахь деш долу хӀума, ахь олуш долу хӀума шен-шен меттехь хилар ду. Ай, АллахӀ Дала мел деш долуш долу хӀума шен хьикмат долуш ду-кх, тӀаьхье, чаккхе дика йолуш ду-кх иза. Иштта доӀа ду, хӀинца хӀокху доӀин шархь доьшуш, إن شاء الله تعالى, вахьур ду вай. Уггар хьалха фитнат бохург, цуьнан Ӏарбийн маттахь маьӀна ду, шарӀехь маьӀна ду. Цуьнан маттахь долуш долу маьӀна доьшуш хан йойур яц вай, цуьнан шарӀехь долуш долу маьӀна, ай, зер ду-кх иза, الابتلاء والامتحان. АллахӀ Дала хьо зер ду-кх иза. Уггар хала зер хьо динехь долуш долу хӀума ду. Цундела АллахӀ Дала, Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, и цунах ларде аьлла деха аьлла вайга. بعد أن ذكر الله تعالى, боху Дала хьахийначул тӀаьхьа, ИбрахӀим пайхамар вийцина, ИбрахӀим пайхамар ву хӀокхахь вуьйцуш верг доӀангахь. И керста нахах ИбрахӀим пайхамарий, цуьнан тӀаьхьахӀиттина болуш болу муъмин нахий, иштта ИбрахӀим пайхамар дех, иштта кхидӀа болуш болу мушрик керста нахах уьш: тхо шух цӀена ду, шуьца тхан цхьа а гергарло хӀума дац, тхо Дела цхьаъ веш, цӀена АллахӀана Ӏибадат деш ду, аьллачул тӀаьхьа аьлла ду хӀара: وبارزوا لهم التبري حتى يؤمنوا بالله تعالى وحده. Ай, цхьаьнца АллахӀе, АллахӀ воцчунца кхин цхьаьнца ийман доцуш, ай, цара деш долуш долу, ширк деш долу, и церан массо а деланашах уьш цӀена бу бохург ду иза. ИбрахӀим пайхамара, иштта цуьнан тӀаьхьа богӀуш болуш болу муъмина деш долуш долу Ӏибадат цхьаъ волуш волу АллахӀана ду. Цуьнца цхьаллиг вара цхьаъ декъашхо воцуш, цӀена цхьанна АллахӀана Ӏибадат деш. ХӀоккхахь шиъ тавассул еана хӀокху доӀангахь. Хьалхарниг а иза АллахӀ Делан цӀераш юьйцуш еана вайна, шолгӀаниг ахь дикина йолуш йолу Ӏамал еана вайна. Вай доӀа дечу хенахь, АллахӀ Деле доьхучу хенахь, вай цхьа Делан дуьхьа йина йолуш йолу Ӏамал хьалха а яьккхина дича, иза доӀанна жоп далла, герга хила тарлуш хьал ду, иштта АллахӀ Делан цӀерашца вай дехар, хӀунда аьлча хӀоккхахь Ал-Ӏазизул Хьаким аьлла цӀе еана, и шина цӀе маьӀна вай доккхур ду, иншааллаху таӀала. أي حثنا وأكد لنا في الاقتداء بهم боху, واتباع سيرته. ХӀокху доӀанехь вай мелла сутара деш, حثنا вай сутара деш, вайга само йойтуш, вай ИбрахӀим-пайхамарна тӀаьхьадозуш хилийта, иза дина долуш долу доӀанехь, إلا في استغفار لأبيه, цо шен дена дина гечдар дехар доцург аьлла. Цо дена гечдар дехар цхьа бахьана долуш, цхьа хьела чохь, цхьана хена чохь хилла дан, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала дехка а дехкина цунна иза, хӀунда аьлча иза Дала цу накъост варх юха ца ваьлла, иза шен керстаналлера, ширкаллера юха ца волуш висина дера цуьнан да. ربنا عليك توكلنا боху вайга. أي بعد أن تبرؤوا شرعوا في التوسل إليه تعالى بخالص أعمالهم. أي ربنا, хӀай тхан Дела, хьуна тӀе болх биллина-кх оха аьлча, ай вай дика йина йолуш йолу Ӏамал, ай Далла тӀе болх биллар дика Ӏамал ю. Вайга АллахӀ Дала доьхуш долу хӀума ду иза. وإليك أنبنا، أي رجعنا بالاعتراف لك بكل ذنوبنا бохург ду иза. Тхан мел долуш долу, тхоьгара даьлла долуш долу къиношна къерий хила хьоьга дирзи тхо, тоба а дина. وإليك المصير, тхан доьрза меттиг, я АллахӀ, хьоьга ма ю, وإليك مصيرنا ومرجعنا يوم تبعثنا من قبورنا, тхо кешнашкара гӀиттинчул тӀаьхьа вай ша дерриге АллахӀ Деле дерза дезаш ду. Вай кхоьллина кхобуш кхиош волуш волу АллахӀана хьалха вай дуьнен чохь мел дилла долуш долу хӀуманна жоп дала дезаш ду-кх вай. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا. Иза керстанахана фитнат тхохь ма де ахь бохург хӀун ду аьлча, хӀоккхахь шиъ маьӀна даьккхина Ӏеламнаха. И маьӀна даьккхинарг табиӀинашах бу уьш, хьалхарниг: أي لا تعذبنا بأيديهم. Иза керстанех карахула тхуна Ӏазап ма де ахь, ولا بعذاب من عندك, я церан дог дузар долуш кепара, церан хазахетар долуш кепара, хьайгара тхуна Ӏазап ма де ахь, боху цо. Ахь тхуна Ӏазап дахь, цара эр долуш: لو كان هؤلاء على حق, уьш бакъонна тӀехь балахьарий, царна и хилла хир ма дацара, и цаьрга ца алийта, и шинний Ӏазапах ларде ахь тхо. Церан карахула тхуна хир долуш долу Ӏазапах, хьайгара тхуна хир долуш долу Ӏазапах, ай балане лацар. ТӀе цхьацца бала бен, сингаттам тхуна тӀе баийтарца. المعنى الثاني, шолгӀа маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, Къатада бохучо дийцина хӀара: لا تظهرهم علينا فيفتنوا بذلك. Тхуна тӀехула цаьрга толам ма баккхийта ахьа, цара уьц и бахьана долуш уьш Ӏехалур болуш. يرون أنهم إنما ظهروا علينا, царна моьттар ду-кх ткъа, боху цо. Цара толам баьккхина тхуна тӀехула, لحق هم عليه, шаьш бакъонна тӀехь болу дера. Эцу керстанахана ахь нагахь санна тхо эша а дина, царна толам дӀалахь, эцу керстанахана моьттар ма ду, уьш цара толам баккхар бахьана, уьш бакъонна тӀехь бу аьлла. Амма бакъонна тӀехь бусалба нах бай хуьлийла яц. Айя, иштта и доӀа ду-кх хӀара. أي لا تجعلنا فتنة للذين كفروا бохург, и бохург ду иза, вай деха дезаш хӀума ду иза. ХӀунда аьлча Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дех хьадеана долуш долу доӀан тӀехь юкъахь далийна иза. ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, аьлла. ولا تجعل الدنيا أكبر همنا. أي ولا تجعل مصيبتنا في ديننا бохург, тхан динехь тхуна цхьа эшам хир болуш долу хӀума тхуна ма хилийта ахьа, цхьа дегтешам галбаьлла хуьлийла иза, я Ӏибадат дарехь гӀело еш хуьлийла иза, я кхин бахьана долуш хуьлийла иза, хӀунда аьлча динехь зера Ӏумар бин Хаттаба, радияллаху Ӏанху, ша зийча олуш хилла-кх цо. ХӀокхул кхин сов бала тӀебаийтарца тхан ца зерна, алхьамдулиллахӀ, тхан зера динехь ца хиларна, алхьамдулиллахӀ, олуш хилла цо. Иштта Абу Ӏубайдат ибн аль-Джаррахь, вай цкъа хьалха дийцина моьттуш ву со хӀара, цуьнан хӀусамнана цхьа керста зудчуьнгара цхьа коча Ӏуллуш йолу цхьа хӀума эцна хилла цо, я йоьхкина хилла цо, и бахьана долуш Ӏумар бин Хаттаб оьгӀаз вахана цуьнан, «لأسوءنك», аьлла-кх цо, иза цуьнан хӀусамда, Абу Ӏубайдат ибн аль-Джаррахь, иза а эцна, церан цӀа а вахана, ша цхьа зе дийр ма ду хьуна, аьлла цо. Вукхо аьлла-кх, вукхун зудчо, «لا تقدر», аьлла. Хьаьнга аьлла? массо а муъминнех паччахь волуш волу Ӏумарега ницкъ кхочур бац хьан аьлла-кх цо. Цецваьлла Ӏумар, муха кхочур бац шен ницкъ аьлла. Шегара дин хьадаккха ницкъ кхочур буй хьан аьлча, кхочур бац шен. Амма кхидӀа хуьлуш долуш долу хӀуманна шена кӀезиг бала бу хьуна боху цо. Дин шен лардичхьана. Ай, динехь хуьлуш долуш долу питана чӀогӀа кхераме ду. Хьо динехь вохар, юхане хьо керстаналле вар, я цхьа дегтешам галбаьлла, хьо цхьа галбаьллачу некъа тӀе хьо валар, и санна хьо зера чӀогӀа кхераме хӀума ду иза, чӀогӀа вайна оьшуш хӀума дац иза. Цундела и цунах лардала дезаш ду вай, Делан Элчано вай лар муха ло Ӏамош, «ولا تجعل مصيبتنا في ديننا», аьлла, деха аьлла вайга, «ولا تجعل الدنيا أكبر همنا», аьлла. Иштта АллахӀ Дала: «والفتنة أشد من القتل، والفتنة أكبر من القتل». Фитната, ай, хьо динехь нийсачу новкъа тӀера дӀа а ваьлла, хьо эцу керстаналле а ваьлла, юханехь Далла хьо ширк деш, хьо дӀахӀоттахь, вералла чӀогӀа ду хьуна аьлла, иза Къуръан тӀехь а деана вайна. «واغفر لنا ربنا», юха бохург доӀа чекхдоккхуш, я АллахӀ, тхо кхоьллина кхобуш кхиош волу Дела, гечде ахь тхуна. Иштта тӀаьххьара хӀара доӀа дерзош, «إنك أنت العزيز الحكيم», аьлла. Ал-Хьаким бохуш йолуш йолу АллахӀ Делан цӀе муьлхха цӀе юххе яло йиш йолуш йолу цӀе ю. Айя, «ضار بالحكمة», зе до, делахь хьикматца доккху. «نافع بالحكمة», пайда бо, делахь шуна уллехь хьикматца доккху. Муьлхха хӀуманна, муьлхха АллахӀ Делан цӀерашна юххе яло йиш йолуш йолу цӀе ю хӀара, Ал-Хьаким бохург. Айя, АллахӀ Дала вайна мел хуьлуьйтуш долуш долу хӀума АллахӀ Делан хьикматца ду. Чаккхе дика йолуш ду иза, вайна дика ду иза. Цундела и доӀа дерзош, хӀокхахь: «إنك أنت العزيز الحكيم». Ӏазиз ву хьо, массо а эшош, делахь хьо эшабар хьикматца ду аьлла, дерзийна вайна, хӀокхахь вай доӀа чекхдели, вай хан чекхъели. Дала диканца бекхам бойла.